Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Maqtaeq deuvma 2 deuvzaq 1-anr nae 12-anr gui-awr nae, siqzaq ghanryo Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanqlar-euq garkawv-anr tafler-awr nae-euq tiqkawv lof ja sawr nya arlawq. Aqdawq nar พวกนักปราชญ์เข้าเฝ้าพระกุมารเยซู arlawq. นักปราชญ์ nar arhu arnan nar, โหราจารย์ nar khawf aqdui nar, aqkar dawq siqzaq ghanryo laer geuf aer-eu teu-aq dzeurlaf ngae-aq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer khawf geuf ma de. Geufnya taef-a teu parlar-eu teu-aq, aqyawf doe laer maqngeur ya, aryamq-anr lawpar-eu naeq-aer ghovshaw-eu arlawq dzawgeuf tiqjeq pyeuf mae arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Taq-aer dawq nar, เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Yaerbof gui-awr nae ngar yawdaef daef gar bi ga tsaqle-eu maqngeur-eu, yaerbof aqjox-aer maeqtaq nga laer ngar ga tsaqle-eu, haeq tuvlof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu ghawqmya ghaq jawr-a. Yaerbof zmq-awr nae yawqha daef gar lavtsaq-eu deuq khawf jawr mae. Jirbaq dawr-eu deuq khawf haeq hawshoer, ghaqkhaer Pawrluv ircuf taef-aer maqngeur-eu, arcuiv dawr laer aertaq gar laer aer par dawr arlawq. Nar maqnyir sheuq-eu deuq khawf haeq hawshoer, sanqpaq Daqbir hawshoer. Aer khoerjeq lawr yawqha-anr lavtsaq le laer nar, iqbax aqgeu jeq tawv, iqbax kharngeur jeq-eu gar aerkeuv taq mirnae lawr, haeq gar toeq-awr nae yawqha-anr tsaqlar ni jan-a. Aerlawr khawf haeq tov nar tov maqngeur-a. Aerkhawf yaerbof aqdui-anr maeqnaeq laf-euq nar, yaerbof aqjox-aer maeqtaq-eu nga nar, dzeurlaf ngae yawqpaw yawq aqkuir ciqpyawr taq-eu khawf, ciqpyawr khoflar-awr nae, ngar yaerbof-anr dawqpae taq-awr, yaerdawq-anr cantae ma haeq laer aermawf nga arlawq. Teumirnae, aqdui paeqzaq aqjeq-anr dawqpae taq le aernar, arghaq-anr maqngeur de, arjeq-anr maqngeur. Aerkhawf, yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae janluf mrluf sharluf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar haeq Maqtaeq sanqbof-anr hawngae tiqjawr de. Uqshoe aer-eu guiqlanq dawq aer ngae tiqjawr oeqpov-a. Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq nar bof-eu tsawrmyanr nga teu bof-eu deuq-eu tsawrmyanr, 40 ghaq-anr gar nae oeq ghaq arlawq. Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq laer kur nga. Nar Maqtaeq nga lar mar-ir Heqbyaer tsawrhaq-anr bof nga. Yurdav tsawrhaq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bofdaef nga. Aqyawf tiqkawv-anr nae de. Nae teumirnae hawkhaeq maqdur ler-a. Nar dawq ir dawq lar garkawv zmq-eu khawf maqdur ler-a. Nar Maqkuv nga laer mar-ir Lormav tsawrhaq-anr bofnaeq nga. Nar Lurkaf nga laer mar-ir Heqlaqsar tsawrhaq-anr, Greek-anr bofnaeq. Nar Yorhaq nga laer mar-ir mirkhanqzaq dawqtawvluf-anr bofnaeq-a arlawq. Teumirnae garkawv tiqkawv-anr nae hawkhaeq maqdur ler-eu khoer, aerma aqsurghaq-anr bofnaeq-eu gar nae ir-a arlawq de. Nar Maqtaeq laer aer-eu teu-aq, arlawv lawv-aer laer aermawf-eu maqngeur nga. Yawmyaf myaf-aer laer aermawf-eu maqngeur lawr nga. Maqtaeq laer aer-eu-aq aqjeq laer aermawf nga laer, Sanqpaq Miqyaer-euq lafsawq, Miqyaer-euq lafsawq laer aermawf-a de. AD 60 nae 65 khof teukaq-anr bof nga arlawq. Nar Maqtaeq sanqbof heu nar, aqdui yaerbof yawshuif-eu nae yamawr baebae-eu pu mae lawr. Nar teumirnae yawoer hawr-eu yawshuif gheu tsaf-eu lafnaq lof dur nga. De, yawoer aqjox aertaq la, yawshuif aqjox baelar-eu la laer arlawq. Nar Yurdav tsawrhaq-anr bofnaeq-euq mae laer uqshoe aer ma arlawq. Nar yaerbof yawoer Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq khoer byanlar-euq mae arlawq. Aertaq-euq khoer pyeuflar-euq mae, keuvle-euq mae laer ghawqmya gar tiqpov sar tiqpov aertaq-euq mae. Nar Yeqsur Kali-aq Meqsirya arlawq, Miqyaer nae tsirtsaq tsovtaq-awr nae heu ngae heugar bidaef le ma laer aer-euq lof-aer daefle-euq khoerghaq mae laer toeqmaeq taq-euq sanqbof mae arlawq. Nar deuvma 28 deuv-anr nar deuvzaq nga laer mae 1071 deuv-anr nga arlawq. Maqtaeq sanqbof de. Miqyaer-euq dawq teu deuvma aqyawf deuv aqyawf dawqtsuif-anr-a, aqmeq. Deuvzaq aqyawf deuv aqyawf dawqtsuif-anr-a, aqmeq. Nar deuvzaq taef-aer maqngeur, dawq aqyawf dawq aqyawf teu dawqtsuif-anr-a. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 teu dawqma shif dawq anr-eu khoer, saqlor arganq nawmaf-anr maeqnaeq ma laer aer mae arlawq, ngeur mae laq? Noeqtaq jir taq taef arlawq. Aqyawf dawq aqyawf dawqtsuif-anr-a de. Dawqtsuif maqanr-eu yaerbof lafkhoer tiqdawq maqanr-a, aqmeq. Bofzaq tiqbof-anr nae mqmir byov-ir khawf, Miqyaer-euq dawq maqbi byov-ir laer aertaq, aqmeq. Teumirnae ngar Miqyaer-euq dawq-anr gaq gar nae, Miqyaer-euq dawq, teumirnae ngar yaerbof janr-eu teu tiqnan dovle ngae naqliq 12 laf 13 laf aerghaq turlar-awr nae, nar yufler ngae khawfni-eu, aerkhawf myavnuiv laer ghae jurler mirnae ya yufler ni mae nan maqngeur nar par janr tawf mawf nya. Nar uqshawq paw tsawq turlar ngae heugar janr keuv ma-ir ya ur-ir mae laer yawdaef khoer anr la. Arlawq myavnuiv ghaq doe doe mya. Nar tiqpov nav hawq dzaqdzaq-awr khawf ngaer taq-awr nae, khoer aqjeq ghae maeqlar nya heu lar-awr naqli hawr ngae, or nyiq laf khawf, baqsawq-anr keuvlar taq-awr nae ghanr hawq maqdzaq ni jawr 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 nya maqnga. Nar aer ma yaerdawq teu lur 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 lor lar nya. Nar teumirnae ngar ghae nya nar, deuvma yawqdeuv navluf maeqmawf nya, deuvzaq yawqdeuv navluf maeqmawf nya, ghae nya nar dawq yawqdawq navluf maeqmawf nya. Yawjeq majeq Miqyaer laer aer-eu teu beu smr yawq Miqyaer mae lawr. Yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf janrnya, yawqjeq navluf siqnya Miqyaer, smqba Miqyaer nar bae-awr bosav-awr bibuq-ir naeqlaf Miqyaer nar smr tif Miqyaer mae lawr. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur yawshawr saflar. Aqmeq. Teumirnae aqyawf dawq aqyawf dawqtsuif anr-a de. Teumirnae dzawrjir-euq baw mae laq? Maqbaw-a. Teumirnae nuinanq nuiyu taq-awr nae povtser-eu yawmuiq mae. Siqzaq ganr yo Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq-eu mae laer sher. Teumirnae aernaeq nya, Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae. Aqmeq. Yeqsur-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq, arnav dzawrganr aqgeu tiv-anr dzawkeuv ma laer aerkhawf, zaqsiq tsawrganr maqanr-a siq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-awr Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, nuinyir nyir khar maqza. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae-aq, mqmaq maqbyav zarzir-euq hawkhaeq-anr nae-aq, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr tsawrhaq mae. Aqmeq. Ngar nuima huiq nya, ngar dawrteuv dzawkeuv nya mirnae maqngeur. Aerkhawf ngar nuima huiq aqjeq le aernar, ngar Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae aqyawf-anr uqduq tanq-eu mirnae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu zaqsiq tsawrganr zaghaq ma. Aqmeq. Teumirnae nuikhanr bishir mawfnya, laqkhaq bicaer mawfnya, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu heu-aq, maqnoeq maqbeur-aer maqganr-eu tsawrhaq, zanr janr-eu lof-aer maqdaef-eu tsawrhaq, kharcawq, kharcan can tae, kharmyawf, khar ir ir, kharshuir kharlar lar khoerdeuq maqngeur. Miqyaer-euq dawq-anr janduq taq-awr nae, heu baqdanae daefmanr tsanr-awr nae, heu baqdanae yashir nar shirmanr tsanr mae laer noeqduq taq-awr nae jan-eu jeq pyeufle. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq de zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer aer ngae, siqzaq ganr yo laer aer ngae, khoerdeuq-eu taef-aer maqngeur, ngar khawf ngeur ma laer khoerjeq-aer noeqmawr nae nuikhanr shir-awq, laqkhaq caer-awq. Aqmeq. Maqtaeq deuvma 2 deuvzaq 1-anr nae 12-anr keuvni de. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Sanqpaq Heqlor uvlanr luf ngae, Yeqsur Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq-anr daefle-euq mae. Khoerngae, siqzaq ganr yo heumyav ghaq nanrma dovkhaeq pawnae Yeqlursaqlaeq-anr larkeuv-awr narhaq-eu, Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq geuf-eu laer daefle-euq ghaq aqgar jawr-eu la? Ngamaf nanrma dovkhaeq paw aqyawf-euq aqguir-anr yamawr-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-eu gharduq lar-euq ma. Sanqpaq Heqlor yagaq ngae, nuima tiqpawf-iq maqsar. Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf khawf, nuima maqsar. Khoerngae, aqyawf pirma aqyuif deuq hawr-eu zanrmaeq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr kuruiq-awr, Kali aqgeu gar daefle-euq la laer narhaq-euq mae. Aqyawfmaf heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq-anr daefle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq heulof-aer boftaq-euq mae. Yurdav mirkhanq-anr jav-eu Baeqlaeqhaeq-or, nawr-aq, Yurdav-euq meuq deuq-euq lafkhoer nae teqdzaeq-eu meuq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqkar ngaq-euq Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-anr uvlanr-eu tiq ghaq nawq-euq lafkhoer nae dovlar taef-a. Khoerngae, Heqlor aqcawq-anr maqbi siqni, siqzaq ganr yo khoerdeuq-anr kur-awr, aqguir khoersiq dovlar-euq aryamq narhaq duq-euq mae. Khoernar, aqyawf aqyawfmaf-anr baeqlaeqhaeq-awr khaerghae-euq naeq-aer aernaeq-eu, Nawmaf zaq heughaq-anr yawmuiq-aer povmawr duq-ir-awq. Povmawr-euq nar, ngar khawf aqyawf-anr uqduq yatanq ni ngaq-anr tsafgaq lar de. Aqyawfmaf sanqpaq-euq dawq yagaq-awr dov-ir-euq mae. Nanrma dovkhaeq paw yamawr-euq aqguir khoersiq pardov lar-awr, aqyawfmaf-euq maeqhu maeqhu-aer irghae-awr, zaq khoerghaq jawr-eu gar irkeuv ngae, khoertav naqler taq-euq mae. Aqyawfmaf aqguir khoersiq-anr yamawr ngae, laqkhaq caer duidui-eu mae. Irkanr urler ngae, aqlizaq hawr-eu aqyawf-euq aqma Maqli-anr yamawr-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, aqlizaq-anr uqduq tanq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf nae yurlaf-euq arpoeq zawr khav-eu lafsawq deuq beuqdov-awr, aqyawf-anr damqnaeq-euq mae. Lafsawq khoerdeuq-aq, shuir, lawrbaoq hawr-eu murlaq mae. Yufma ma-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr Heqlor jawr-eu gar taqghof mawrler laer maeqnaeq-euq mirnae, aqyawfmaf yawqpaw yawq nae aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu, nawq-eu dawq aqyawf dawq navluf nawq nae binoeq dov-awr nae biboftaq-euq khoer-aq, ngaq ha-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq, ngaq ha-anr maeqbawq bif-eu gharduq, ngaq ha-anr maeqpar naeq-eu gharduq, ngaq ha-anr maeqbym naeq-eu gharduq, ngaq ha-anr maeqbyan naeq-eu gharduq mae. Teumirnae iqnan nawq-eu dawq heu-aq, yawqghaq navluf-anr taf-eu dawq pyeuf-eu mirnae, aqgeu ghaq aqgeu dawq iqnan mawfla laer Miqyaer nawr siqnya-eu mirnae, yawshawr saflar aqyawf ghaq-anr aqyawf tsaq-eu jeq tsaq-eu dawq maeqlanq ka naeq law laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuirnya taef-a arlawq. Oke, aqduimaf nae haeqgar guilaf-euq gar nae dzawgeuf-eu garkawv uqdzan tiqkawv lof-aer tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, siqzaq ganryo Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanqlar-euq arlawq, พวกนักปราชญ์เข้าเฝ้าพระกุมารเยซู arlawq, เพื่อนมัสการ. Haeqgar nae dzawgeuf-eu ardanqbae-eu jeq ir ma de, ngaq jeq aer le arlawq. Aqjeq nga laer nar, dzawgeuf-eu yawbae jeq, Heqlor Yeqsur-anr lavtsoeq-awr lavsaef-eu laer laejae-euq mae. เฮโรดหาทางขัดขวางและฆ่าพระเยซู arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq gar yawqghaq navluf-aer laqkhaq caer mae laq? Laqkhaq maqcaer-eu taef-aer maqngeur-eu, sarsuq ni maqjawr-eu taef-aer maqngeur-eu, aqjeq nga, nuima maqmuiq-a, nuima maqsar, nuima paer-awr nae, lavtsoeq-awr nae saefmawf-a laer aertaq-a arlawq. Hae, Maqtaeq deuvma 2 deuvzaq 3 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Sanqpaq Heqlor yagaq ngae, nuima tiqpawf-iq maqsar-a. Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf khawf nuima maqsar-a arlawq. Khoerjeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, ngar arhuba lawqduq taq-anr baqgoq-anr jawr ngae lawr. Meuqseuq saqlaq Yeqsur garkawv maeqlar-eu law hawr ngaq le. Nar, pu-eu aqyuif aqtsu deuq lavluiq taq nga. Taqbi maeqlar, taedzae-aq maqgeuf nya, kharngeur jeq. Arlawq teumirnae, aqyuif ghaq nuima maqsar-eu mirnae, pulan siq nuima maqsar ni. Arlawq nar nymq-mr siqlar hawr ngae-aq, awr, Heqlor aqyawf mawrdo lawnmr-anr shirdzeur mae. Aerkhawf Heqlor-euq saflar, Heqlor-euq yawsanr-aq, iqnan keuvni gar mrluf-a siq de ngeur mae laq? Guiqlanq dawqmaeq ler ngae, haeq laqbui mirkhanq-anr Heqlor gar mrluf-a siq, lar-eu mirkhanq-anr aqkaq Kalizaq geuflar-eu gar nymr pyav pyav-aer taedzae-eu khoer-aq, aqyawfmaf maqngeur-a. Aqyawfmaf narkhan kawvluf-eu Heqlor-euq naef, Heqlor-euq saflar, Heqlor khoerghaq lavtsoeq luf-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr lavbanq lar nga. Aqyawfmaf-euq dzoeqdzaq mr gar lavpyav lar nga. Aqyawfmaf maqya huiq nga. Aqyawfmaf taef huiqdzaeq-eu tiq ghaq lar nga. Teumirnae, khoerjeq aqdui yawmuiq tiqjeq mr-eu laer ghae nar, lavtsoeq lar gar yamawr mae de. Teumirnae dzawgeuf-eu tiqjeq-aq, yawmuiq jeq mr-eu laer ghae ngae, lavtsoeq lar-eu jeq-anr yamawr ngae ghaq taqbaq-ir. Sher Sanqpaq Yeqsur daefle-eu laer ghae-eu, heu ngae keuvni heulof lavtsoeq nga laer aqyawf-anr saef-eu jawr-a laer siqnya nga. Siqnya-eu mirnae caevkhof lar nawr-aq aqduimaf kakhof-eu jeq za mae laq? Kakhof-eu jeq maqza. Yamr-ir nar aqgan yabi tsawv mae laq-ir? Uqdzae yabi dae mae laq? Yadae mae laq? Nanrtser yawlawf mae laq? Kawqpyur kawqsar nar, miqsawr yawkaq arcuiv-aq ya ja dzaq mae laq? Nawmaf beu maqja baq nga. Javmae javmae javmae. Nar aerlaw hawrkhawf ni, yawmuiq jeq nar Miqyaer nae kur-euq nar nuima zifdan ni yaghae mae de. Ardov buiq-anr khawf laqkhaq caw caer ma arlawr. ประธานชุมชนบ้านดอย za-euq mirnae, nar maeqhu pawle ngae tiqjawr heqlor yamawr mae. Aerkhawf heulof-aer-aq biguv-ir lavguv taq-euq maqngeur de. Lavguv taq maqngeur. Aerkhawf khoerjeq lawr, nuima bi laeqhmq-eu gharduq hawr-eu aqjeq-aq, yamawr ngae teunav nav maqtsawq guv-ir teunav nav maqzanqler ni, aer ma, yawmuiq jeq mr laer ghae nar, lavtsoeq lar-eu jawr mae laer siqnya nar nuima laeqhmq nya. Teumirnae aqjeq tiqjeq janr khawf, yawmuiq jeq mr-eu laer ghae nar, lavtsoeq lar-eu jeq-anr yamawr mae. Heqlor aqyawf-euq tsawrmyanr myanr ngar nar, naef saqdaq laer kur-a. Naef saqdaq narkhan paw kawvluf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr lavtsoeq-awr lavsaef byov laer ghae-eu lof-aer de. Khoerjeq teumirnae, aqdui paq yaerdawq khawf nymr heulof-aer mr danqbae lar, yaerbof heudov lar gar khawf, arlawq, khoerjeq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoerjeq ngar saefle laer-aq nyiq pov smq pov tav maqbi lmq haw-eu jeq nga. Tiqghaq nav dzawr naeqlaf mae. Khoer lmq ngae maqaer naeqlaf mir maqgar, dzeur-awr nae aernaeq laf-awr ngar hawr-eu. Aerkhawf tiqjeq maqngeur, Miqyaer bibuq-ir naeqlaf mae. Aqmeq. Yawmuiq jeq janr nar teumirnae, aqdui Miqyaer-anr janr-awq. Heu-aq heqlor jawr mae laer yasiq nya-eu heu-aq, biguv-ir laer maqngeur. Aqjeq gharduq-aq laer nuima laeqhmq-eu gharduq, nar yamawr ngae maqya tsawqguv-ir gharduq. De khoerjeq mawrnuiq dzaw mawrsawq-anr davler, mawrsaq-anr dzaw mawrsiq-ir davler, mawrhuq dzaw jir มหาวิทยาลัย dzaw-ir, aqjeq dzaw-ir maqngeur nar gar mr-ir aqjeq khawfni-eu heqlor laer kur-eu lavtsoeq lar-eu gar yamawr mae. Teumirnae zaqdeuq-anr sarsuq ni yawawq laf-aer laer taq aernaeq. Aqli-or, maeqhu paw shaq-eu jeq yamawr mae. Aqbur-or, maqawq-eu jeq yamawr-a de. Teulof-aer taq-eu heu-aq, nuima laeqhmq-awq. Aqjox laeqhmq-eu Miqyaer-anr jan-awq. Nar, yamawr ngae tiqjawr taq tsawqguv-ir. Miqyaer nuima tsaq nar, khoerlof tiqjeq bibuq-ir nya mae. Aqmeq. Bidzeur-ir-awr nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq yapyeuf lar-awr yabyan lar mae. Teumirnae, de khoerjeq nawr heqlor yamawr luf nan nar khawfni-euq, teunav nav taq tsawqguv-ir, teunav nav taq zanqler, yawmuiq jeq nar khawf nuinanq nuishuiv taq-awr nae zifdan ghae-awq. Tiqpov nav nar, heqlor teu yawqha-euq cawq-eu myavpyawq pi-awr nae lar nya le teu. Uvlar mya. Tiqpov nav nar, heqlor teu yawqha-euq paeqzaq-eu myavpyawq pi-awr nae lar nya le teu. Aer haw ngae-aq, ngaq paeqzaq nga lawr heu beu. Aerkhawf aqjox heqlor lof-aer janr lar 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 teu laer aer paq-aer lawr. Aerkhawf taq tsawqguv-ir, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nar, yawmuiq jeq yadov lar nya mae. Teumirnae, aerkhawf heu heqlor heughaq de, sanqpaq heqlor heughaq aqjox ghae nga aernar, aqyawf nar aqdir aernar Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur nga. Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq nga. Arlawq, Irsaqleqlav-anr aqyuif aqnyir irdzawf mae, paq taf mae. Aerkhawf ni Irsaqleqlav-anr lavsaef-eu lavcawq-eu deuv ghaq taef ghaq-anr nae, nar, sanqpaq-eu dzerdzaq-anr nae-aq, aqyawf-aq Irsaqleqlav tsawrhaq le laer aer-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq nae-aq, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur ya laer. Aerkhawf ni aqyawf sanqpaq geufmawf mirnae, yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev, arlawq, aqyawf aerma tsawrhaq-anr saef-eu teu-aq, aqzaf-anr saef myav maqtser saef-a laer aer nga. Nar arnav doer nga aernar, aqyawf de, aqyawf-euq maernmr deuq-anr ghawqmya ghaq-anr saef-awr, aqyawf miqzaq ghawqmya ghaq jawr-eu, aqyawf miqzaq ghawqmya ghaq-anr saef-awr, aqcawq-anr taq-aer, aqyawf-euq zaq ghae smr ghaq saef byov nga. Aqyawf sanqpaq geuf-eu jawrgar aqyawf-euq nuirmanq luvgeuf lar nga laer guv-eu mirnae, teumirnae Sanqpaq Yeqsur daefle gar mar ngar dzaeq maqguv-aer maqghae ghaq, khoerjeq Irsaqleqlav-euq sanqpaq daefle-eu ghaq gui gar jawrla laer narhaq ngae, tsawqguv-ir nae nuima maqsar-eu mirnae, aqyawf nuima maqsar-eu mirnae aqjeq laer, meuq-eu zaq jir nuima maqsar pyeuflar nga lawr. Aqgeu ghaq-anr, aqgeu ghaq yabi saef dzae law maqsiq heu pov-a laer aqyawfmaf jeq guvlar taq-euq mirnae, teumirnae, arlawq, aqyawf nuima huiq-eu mirnae, nuima paer-eu mae. Aqyawf dzoeqdzaq nuirmanq khoer-aq, aqcawq-anr maqbif. aqyawf-euq le laer aqyawf nae tsaqgeuf taq-euq mirnae, aqyawf jaqmyawf-anr, aqjox jaqmyawf-anr la aernar, siqzaq ganr yo heudeuq-anr aernaeq mae. Nawmaf yawmuiq paq-aer povmawr ir-awr nae povmawr nar ngaq-anr aernaeq lar, ngar khawf uqduq tanq-ir ma laer aer khoer ngeur gar aer mae laf. Jaqmyawf aqyawf nuima lafkhoer-aq, saef mawf-eu nuima khoer-anr mirnae, teumirnae, khoerjeq, Heqlor-euq saflar aqjeq nga aernar, saef-eu khawf aqyawf nga, myawf-eu khawf aqyawf nga, arlawq, nar khoeq-eu khawf aqyawf nga. Uqshoe aer-eu lof-aer, nuirmanq teu-aq, Irsaqleqlav nuirmanq teu-aq, aqyawf-anr maqov lawq aqdir aernar, aerkhawf aqyawf nae khoeqgeuf taq-euq mae, arlawq. Nar, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer laejae-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur khawf shaqzanq-anr yadaq-eu lof-aer, Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq mae laer aertaq. Aqyawf aqkuir paeqzaq-anr maeqnan cantae-eu tsawrhaq shaqzanq-anr maqdaq-aer maqya ghae-a, yadaq mae, yadaq mae laer aer-eu teu-aq, aqjeq-a laer aqdui bi guv-ir gharduq aer le laf-eu. Maqngeur-a, aqjeq gharduq, nuima laeqhmq-eu gharduq, naef saqdaq-eu arpyar aqjox nga aernar, hae, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 10 uqshoe ghawq gui gar tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, smrkhoeq-aq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae. Ngar aqyawfmaf daef-eu jeq biza-eu uqtaf, aqyawfmaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biza-eu gharduq oe-euq ma, arlawq. Hae, naef saqdaq Yeqsur Kali-anr lavsaef-eu laer daefle ngae laejae-eu mae. Daefle ngae Heqlor-anr zmq-awr nae, arlawq, bi tae-eu mae. Nar, aqyawf naef saqdaq murjur jur lar maeq lawr khoerngae khawf ngeur. Nar arsaq saqlar ngae, naef saqdaq pirma deuq zanrmaeq-eu deuq Paqliqsaer deuq-anr bi banrler-awr nae, aqyawf-anr nyaef-awr nae darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-euq mae. Nar tafsaef byov ma laer laqkhaq caer-euq mae. Aerkhawf tafsaef byov mae laq? Smq nan nar ghofdaef lar-eu mae. Haleluya! Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, maqghaqler-euq ghardur khawf, maqsaq muiq nya ghardur khawf, byov-ir-euq ghardur khawf parya ghofdaef lar mae. De, tiqghaq-iq maqlav coeq nya, tiqghaq-iq maqlav saef nya. Yawjeq majeq aer ma, bardaw aqkaq Kalizaq armur heu tsawqtoeq tsawqdav jav haw ma arlawq. Tiqjeq maqngeur. Aerkhawf heu-aq arjeq armur maqngeur de, tiq heulof tiqghaq maqkur khmq ma. Khoerghaq heughaq armur maqngeur, aqsurghaq armur-anr tsaq. Yeqsur Kali-euq armur-aq, Yeqsur-euq armur-aq aqyawf-euq mirnae, aqyawf-anr lavtsoeq-eu ghaq baq-ir-eu aryamq javlawr khawf parya ghofdaef lar-awr nae guiqlanq pyeufnya, yawshaef khanqsaer bya nya taef-a. Aqmeq. Teumirnae aqdui nanqzaq deuq-anr shuiqghanr shuiqbymr taq-awr nae, aqduimaf-euq khawqtaf teu-aq, aqyawfmaf-euq mirtsa bipyeuf lar lawq. Teu uvlar mir-a laq? ขอให้เพดานของเราเป็นพื้นของคนรุ่นต่อไปที่จะเหยียบ Aermawf-aq, aqduimaf nymq-mr nyiq tiv tsov gor taq-eu teu beu smq tiv bi tsov gor davlef lawq lawr. Aqmeq. Artiv bi gor ler-eu gharduq aer ma. Teumirnae aqdui arzar shartsaq taq nar, dawqpae lavzif taq nar, le dav nya mae. Aqmeq. Arcuiv aqyawf myaf mae, khar noeq-eu lof maqlar. Aerkhawf Miqyaer bipyeuf lar mae de. Nar nyiq jeq tiqjeq Irsaqleqlav-anr lavcawv laer ghae-aq, arlawq, or armyav zir maqsiq. Aqbyaqhaq-euq zir-anr nae, arlawq, nar Irjirtuv tsawrhaq khawfni-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr saefbyov jir-eu zaqkhav bigeuf-eu laer ghae mae lawr. Nar khoer taef-aer maqngeur-eu, or, Aqsurliv khawf deuv ghaq lar, Baqburleuq khawf deuv ghaq lar, Parshar khawf deuv ghaq lar, Heqlaqsar Kaliv khawf deuv ghaq lar, Lormav khawf deuv ghaq lar. Haeq heu nyiq shawr paeq aryamq jav nar, yaerbof lafkhoer aqyawf deuv aqyawf-ar aqduimaf jan heu-aq dawqmawq dawq oe garkawv maqngeur. Dawqpaeq duqpur zif-eu zirga dzanrga marmarni pyeuflar-eu dzeurlaf ngae, marmarni pyeuflar-euq lof-aer maeqhu paw khawf Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq lof-aer yapyeuf lar-euq mae. Aqmeq. De teumirnae Irsaqleqlav-anr khawf lavtsoeq-eu iqnan keuvni arlawq narhaq gar 1938 khof-anr Hirleur-eu tiq ghaq taef-aer kof juir ghaq, kof lam ghaq saefbyov-aq. Aerkhawf iqnan ghoflar-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq teude mirtsaq khoertav nae รางวัล Nobel Prize lawr, smq bymr bymr gar tiqbymr-aq Irsaqleqlav tsawrhaq anr nga jeq, tsawrhaq teumyav taef. Mirtsaq khoertav aqyawfmaf 15 juir ghaq-aer-awq, 15 lam ghaq, 15 ล้านคน. Aerkhawf aqyawfmaf mirtsaq khoertav nae รางวัล Nobel Prize zaqsiq tsawrganr anr dzaeqdzaeq-eu tsawrhaq-anr nae smr ghaq-anr nae tiq ghaq aqyawfmaf tsawrhaq nga jeq, Miqyaer nae bifnaeq-eu, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq. Aqmeq. Teumirnae naef saqdaq maqlav pyov nyani aer ma, aqyawfmaf mirkhanq byov-ir-euq khoer lawr. AD 70 khof-anr nae AD 1938 8 khof-anr keuvni nyiq tanr khof-aer ghaq, nyiq par khof-aer ghaq jav nga. Teumirnae ประเทศอิสราเอล nar, ประเทศไทย-euq narkhan ghawqmyani de haeqgar 70 khof byanlar taef-a te. ประเทศอิสราเอล teu aerma lafbyov jir ma laer noeq-eu. Aerkhawf Miqyaer-euq aryamq tsaq ngae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghoe-awr nae arsaq saq ma laer aertaq. Aqmeq. Teumirnae shir-euq gar dur khawf Miqyaer bi ghofdaef lar mae, Irsaqleqlav tsawrhaq. Nar teumirnae naef saqdaq Yeqsur-anr lavtsoeq, Irsaqleqlav-anr lavtsoeq-eu taef-aer maqngeur, Kalizaq-anr khawf lavtsoeq-a. Haeq teumirnae heu-aq aqduimaf lavtsoeq-eu jeq-anr yamawr mae laer, arlawq, yawqha yawqha nuima bi laeqhmq-awr nae yamawr ngae tiqjawr maqya tsawqguv ir-a laer heugar nae dzawgeuf ma. De teumirnae Heqlor aqyawf mawrdo ghaq lawnmr shir mae. Aerlawq khawf Heqlor-euq yawsanr, Heqlor-euq naef iqnan keuvni gar mrluf-awr nae aqdui-anr lavtsoeq luf mirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae yaghaq ler nya. Aqmeq. Haeq nyiq mur tiq mur nyiq jeq tiq jeq dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer aernar, pirma hawr-eu zanrmaeq-eu deuq Yeqsur-euq garkawv siqnya-eu khawf luvlav maqmr-aq. พวกปุโรหิตและธรรมาจารย์รู้เรื่องพระเยซู แต่เพิกเฉยไม่ทำอะไรเลย De, teumirnae haeqgar aqyawfmaf-anr hawngae de pirma hawr zanrmaeq-eu deuq heudeuq-aq, yaerbof yawoer yawmuiq paq-aer siqnya nga. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu teu aqgeu gar daefle la, aqgeu meuq-anr daefle-eu la laer, siqzaq ganr yo khoerdeuq, zaqsiq tsawrganr khoerdeuq maqsiq nya nga. Aqyawfmaf noeq nae-aq, aqguir hawngae-aq, sanqpaq-euq aqguir mirnae, sanqpaq-euq jawrnymr-anr, sanqpaq-euq jawrnymr aer sher. ราชวัง nar sanqpaq-euq jawrnymr le-awr nae, sanqpaq-euq daefle ngae keuv, sanqpaq jawrnymr daefle mif-a laer le-awr nae narhaq ler ngae, sanqpaq Heqlor narhaq ler nga, sanqpaq Heqlor tsawqguv-ir nga. Nar tsawqguv-ir mirnae aqyawf jir nuima maqsar lar, meuqzaq jir nuima maqsar lar aer mae lawr. Khoermirnae, pirma deuq hawr-eu zanrmaeq-eu deuq kurlaf nga. Laer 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 laer, Irsaqleqlav sanqpaq daefle mae laer boftaq-awr anrlar laf-aer nar, aqyawfmaf aer-aq, anr mae sanqpaq-or, anr mae haeqgar mirkaq sanqbof-anr haeqgar anr mae, khoerjeq Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle mae laer, Daqbir-euq meuq, Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle mae, Baeqlaeqhaeq meuq aqpu puzaq meuq muiqzaq khawf, aqkar nar Irsaqleqlav meuq muiqzaq maqpar pyeuf-a, haeq heugar nae sanqpaq dovlar mae laer boftaq-eu mae. Aqyawfmaf siqnya nga sher. Aerkhawf siqnya khawf jan nga laq, hageuf-ir mae laq, luvlav tiqjeq nav mr mae laq. Ngaq-anr aqdui Kalizaq-euq lafkhoer-aq, Heqlor-aq teunav nav maqguv nya siq. Heqlor-aq lavtsoeq nar lavtsoeq lar nga laer siqnya nar, lavtsoeq lar ghaq-anr jawrgar ir mya. Ir-awr nae cae-ir maqngeur de, uqduq tanq-ir mya. Arlawq, taq cae naeqlaf, taq lavtsoeq naeqlaf laer lawr. Nar aerkhawf, guv dzaeq dzaeqlar paq-aer ghae-aq, haeq heu yawmuiq-anr dur gar nae, siqaq siqnya gar nae, ngaeq-aq ngaeqtsaq nya gar nae, gaq-aq gaqtsaq nya gar nae, lav-aq lavtsaq nya gar nae, yawbya-anr dur, yawlanq-anr dur, yawghoer-anr dur, yawmuiq-anr dur gar nae, narkhan paw-aq. De, sanqpaq Heqlor maqsiq nya ngeur lawnmr-aq. Teumirnae aqyawfmaf nae noeq nae-aq, yawdoer khawf maqmr-aq, yawmuiq maqjanr ngaq laer-aq, yawdoer khawf maqmr-aq laer noeq-eu khoer, yawdoer maqmr-aq lafkhoer, yawdoer mr-eu ghaq navmaqtser yawdoer mr-eu jeq par pyeuf-ir-a. Khoer lafnyir jawr nae jabu jadoer lavtsoeq ngaeqlar-eu navmaqtser, khoer lafkhoer jawr nae dawqpae jawr nae ganqbaf-awr nae bi lofpir-eu khoer-aq, ganqbaf-awr nae par tsawv lar khoer maqmya par coeq dzaeqlar-eu. Arlawq, khoerjeq kaqdawq daq jav mae jeq lawr. Manqpaq cuqtsur nar aqjaq laer aqzawr bae-eu. Manqpaq taef-aer maqngeur-eu, manqpaq deuq manqma deuq gmler nae par baev lar narma dzaeq arlawq lo lo lo. Narlar gar nae arlawq. Khoer dawqpae aer siqnya-eu khoer maqghoer maqgaq, ghawqshaq maqgaq lawnmr-aq, aqtiq jeq maqngeur nga khoer. Haeq khoer, Sanqpaq Miqyaer-euq nuima-anr arnavni narler-eu maqsiq-a. Pirma heudeuq aqyawfmaf yawmuiq aqjeq yajanr-a, Yeqsur aqgeu gar daefle-a, aqjox janr tsaqlar laer siqnya taeq, tiqjeqpaq janr caeq, aqyawfmaf sarsuq ni luvlav maqmr ni-eu, aqcawq-anr ghoe-eu, aqcawq-anr taq-eu, siqzaq ganr yo lof-aer nuima taqle. Aqmeq. Iqnan haw-ir ma aqjox la laer. Aerkhawf ni haeq gar pirma heudeuq zanrmaeq heudeuq aqjeq laer aqyawfmaf siqnya-eu khawf Yeqsur-anr maqha ir-aq. Aqyawfmaf nga Heqlor maqmaeqnaeq ni, Heqlor maqaer naeq ni caevkeuv ir-awr, siqzaq ganr yo-anr maqdawq ni siqzaq ganr yo maeqhu ir-awr nae, iqmaw-awr nae haeq-eu gar jawr nga lawr. Sanqpaq-anr hageuf-awq, Sanqpaq-anr uqduq tanq-awq, Sanqpaq-anr yawzeu baw-awq laer maeqpaq ghae-eu ghaq. Khoer Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-aq, 10 kilomanr kaq-eu taef-a de. Aqcawq-aq kilomet laer aer-a. Teu 1 met teu-aq 1 manr aer nga, teu nga 1 manr. Teumirnae 10 kilomanr kaq-eu taef nga. Ya aer nar haeq heugar nae bardaw-ir nae haeq gar yaerdawq khawf nymr ir-eu heu 10 kilomanr aer ghaq kaq nga. Yeqlursaqlaeq meuq heugar jav nar, Baeqlaeqhaeq meuq haeq gar jav-eu arlawq ngar nyiq pov byanni irkeuv ma. Mawrner kuv laer aer-eu khoer, khoerlof-aer yawshaef khanqsaer jav-eu jawrduq-aq teunav nar maqjav mirtsaq khoertav iqnan Sanqpaq Yeqsur heugar daefle-euq mirnae, aqmeq. Teumirnae aqdui nuima mawrner kuv lof-aer parjawf pardoer parbaef laf law hawrkhawf Sanqpaq Yeqsur hageuf nar arlawr lawr-aer muiqlar mae. Aqbur nawq nae sarkir kamq teu muiq gar nae aqbur nawr tawqtaq ma laf khoer. Ok, tawqtaq-awr nae arma zawr buiq sarkir mir-a khoerjeq sarkir bidov lar. Sarkir teu aqjeq laer Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf. Naef saqdaq-anr ghaqler jeq pyeuf. Aqcawq-anr ghaq bif jeq pyeuf. Yawqha yawqha yawduq lavbaw jeq pyeuf. Hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan jeq pyeuf-a. Ngaq-anr pyeuflar lof-aer nawq-anr pyeuflar taef-a. Ngaq-anr heukawv pyeuflar-eu lof-aer yawqkawv yawqkhawf pyeuflar mae. Heupov pyeuflar lof-aer yawqpov yawqkhawf pyeuflar mae laer sarkir kamq-eu jeq jan-eu lafkhoer ngaeq-eu jeq pyeuf le. Aerkhawf haeq pirma hawr-eu zanrmaeq-eu deuq aqyawfmaf sarkir kamq cae, aqyawfmaf Miqyaer gar mr cae siqnya khawf maqmr-a le. Arlawq, maqnoeq sharduq-aer, maqnoeq-aer, Yeqsur-anr lavtsoeq-awr Yeqsur-anr saef-eu paw pyawq-ir-awr nae miqbeuv miqsiq bafnaeq-ir-a. Ngar tiqjeq maqjanr-aq, miqbeuv bafnaeq taef-a laer nae maqlaeq-a lafkhoer. De teumirnae aqdui maq, haeq heu yayanr-a. Aqdui-euq lafkhoer nae yawmuiq jeq janr gar lavtsoeq-eu maqya lavtsoeq-a. Maqya lavtsoeq-eu taef maqngeur-eu. Nawq-anr taqjir ma, nawq nav jav-awq laer aer-eu teu hmq jeq haeq heu aermawf-eu jeq pyeuf mae heu. Nawq-anr ghoe ma, nawq-anr taq ma, aqcawq-anr taq ma, aqcawq-anr ghoe ma. Nar dov-ir nar, janr nmr ghaq lof janr nmr ghaq lof janr-eu lof aer-eu haeq heu mae. Aqduimaf lafkhoer heulof-aer maqjawr. Aqmeq. Jawr khawf arhu ba-aer khoer bibyov-ir le. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq lawr, lavtsoeq-eu heqlor maqjawr taef-aer maqngeur-eu, luvlav maqmr-eu yawmuiq jeq mr gar laqkhaq maqcaw caer ni lavtsoeq-eu paw ghaq baf maqbaf ir ni-euq arlawq pirma lof-aer maqya ghae. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya-eu khawf maqmr nar, khoer-aq aqyawf-euq gharduq iqbax mae. Heqlor iqbax mr-eu taef-aer maqngeur-eu, pirma deuq, zanrmaeq-eu deuq, de teumirnae iqbax mr mae. De khoerjeq, arhu arnan Sanqpaq Yeqsur daefle ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr lavtsoeq maeq heu nymq-mr daefle ngae taef-aer maqngeur-eu, aqyawf Yeqsur gar mrlar ngae khawf, pirma deuq hawr-eu zanrmaeq-eu deuq Yeqsur-anr lavtsoeq lof-aer, iqnan yawshawr saflar-eu garkawv-anr tafler-awr nae เรื่องเกี่ยวกับพระวิญญาณ lavtsoeq lar-eu nuideuq maqngeur-a. Khoer yaerbof siqnya deuq mae. Saqlaq saqlaqma laer kur-eu deuq par lavtsoeq tsoeqlar nya siq. Teumirnae aerkhawf taqzanq ler. Sanqpaq Yeqsur zafkale baebae ngae lavtsoeq-eu tsawrhaq jawr lof-aer, aqdui-anr lavtsoeq-eu tsawrhaq jir yabi jawr nga. Arlawq, aerkhawf aqduimaf yawtsaq jeq mae laer nar, aqdui zifdan ni maqguv ni maeqhu paw le kar-eu. Arlawq, teumirnae teu-aq dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq. Ok, dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Ardanq bae-eu jeq-aq lavtsoeq-eu heqlor. Nyiq jeq tiqjeq-aq aqjeq laer luvlav maqmr-eu pirma hawr-eu zanrmaeq-eu deuq. Aerkhawf haeq heu mae, aqduimaf dzawgeuf-eu uqdzan-aq, siqzaq ganryo laqkhaq caertavni Yeqsur-anr uqduq tanqlar-eu mae. Arlawq, พวกนักปราชญ์เข้าเฝ้านมัสการพระกุมารเยซูด้วยความยินดี De khoerjeq Maqtaeq deuvma 2 deuvzaq 11 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, aqyawfmaf aqguir khoersiq-anr yamawr ngae, laqkhaq caer duidui-eu mae. Irkanr urler ngae, aqlizaq hawr-eu aqyawf-euq aqma Maqli-anr yamawr-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr aqlizaq-anr uqduq tanq-euq mae. Arlawq, teumirnae khoerjeq siqzaq ganryo deuq lar ngae-aq, marmar ni nar mawrner kuv maqpar jawr-aq de. Bala ghawqmya siqdzeur tiq ghaq navnav arkhof dzeur-ir nga laer aer nga. Teumirnae Sanqpaq Heqlor nyiq khof-eu lafov paw deuq bisaef-euq mae lawr. Teumirnae haeq gar aertaq irkanr lafkhoer jawr-a, mawrner kuv-anr lafkhoer maqpar jawr-a de. Teumirnae khoerjeq aqmuiq muiq yawbui bui gar lawnmr-aq, siqzaq ganryo deuq hawr-eu yawrbo deuq tiqkawv lof uiqlar mae. Aerkhawf marmar ni nar aryamq-anr haw ngae-aq tov maqngeur nga laer mawrlar de. Irkanr lafkhoer jawr-eu mae arlawq. Nar siqzaq ganryo deuq-anr dzawgeuf par ghae jeq-aq, aqyawfmaf iqnan povtser haw ngae, Baqburloq mirkhanq iqnan nar ประเทศอิรัก nae lar nga laer aer nga. Khoergar jawr-eu ชาวเคิร์ด laer aer-eu deuq aqyawfmaf iqnan keuvni aerlof-aer siq de. Siqzaq ganr yo khoerdeuq-aq, aqyawfmaf-euq tsawrhaq li laer teumirnae, Kurd Kalizaq khawf ghawqmyani jawr, ngaq-euq cawq khawf irmawr haw-awr nae heugar guiqlanq dawqmaeq ir-eu tsawrhaq ngar siqnya ma, aqyawfmaf heulof-aer aerluf nga jeq Baqburloq. Teumirnae garma khoer-aq, 1000 kilomanr kaq nga. 1000 กิโลเมตร arlawq, aerghaq kaq-eu teu lawtaw dzeq-awr nae lar-euq arlawq, sharnoeq hawsher. Arhu-aq heugar lawdmq ta hawr heu jeqha mawf arnavni kaq gar dur maqsiq le. Tiqnan nan gar ya oe-a heu. Arlawq, tiqnan nan gar canr le heu. Arlawq, uqshawr paw nae dovle-awr nae uqcif taw paw maqngeur nar maqoe keuv nya heu. Nymq maernaq tiq tiq laf nyiq laf taef le keuv shaw arlawq, garma muiqlar-eu mirnae. Teumirnae aerkhawf, khoerngae nan-aq lawtaw dzeq-anr can mirnae ghawqmanr kaq-eu taef-aer maqngeur-eu ghawqmyanrni ya zmq mae aryamq. Aqyawfmaf arpoeq bif peuq nga laer siqlar-eu mae. Aqjox-aer arpoeq bif peuq nga. Aqjox-aer aqyawfmaf arpoeq bif peuq nga aernar, aqyawfmaf siqzaq ganr yo, aqyawfmaf mr-eu ghaqgar poeq arlawq, aqyawfmaf เงินเดือน aernar aer-awq, aqyawfmaf mr poeq za-eu khoer-aq zawrgor zawr myaq-eu mae. Aerkhawf aqjeq nga, bala khoermyav siq aqyawfmaf zakhaeq khoer maqyur ni maqza ni byaer peuq nga. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq gar mrle laer nar, zakhaeq khoer-anr byaer peuq-awr nae canpeuq ma nae. Aqmeq. De Miqyaer-euq gharduq canpeuq-aq, yawlaf dawrga nga laer haw-eu bawr mr. Mirtsaq-euq hawkhaeq-anr nae, shiqshaq-euq hawkhaeq-anr nae haw nar, aerlaw hawrkhawf Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae-aq, muiqdui dui-eu, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu zaqsiq tsawrganr anr-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqmeq. Haeq heugar nae mawrlar mae. Nawr Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu arnavni arpoeq bif peuq-eu nga. Zakhaeq byaer peuq, zakhaeq byaer peuq-eu taef maqngeur. Zataq yaf-eu khoer beuq dov-awr yurdov-awr nae, mirkhanq-anr dovlar-eu, mirkhanq-anr canlar-eu, bala heumyav siq canlar nar, zaqkhav deuq sheuq-awr ya can-eu beu. Dzaq poeq dawr poeq lawr, yaf poeq lawr, zmq poeq lawr, khar ir gar jeqdov yadov nga, myawqdov yadov nga, pyurdov yataf nga. Teumirnae aer-eu gar dov dov can-eu khoertaef maqngeur. Aqyawfmaf poeq duidui-eu lafsawq yur nae damqnaeq lar mae laer aqduimaf gui mawr ma arlawq. Nar zaqnanq Yeqsur-anr uqduq tanq-eu mae laer aer-eu teu-aq, tsawrhaqzaq uqduq tanq-eu lof-aer maqngeur-a de. Aqwar-iq tov lof maqngeur-a de. เป็นการนมัสการ aermawf-aq, tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lof-aer, tsawrhaq Sanqpaq-anr uqduq tanq-eu lof-aer tanq-eu mae laer khoerjeq aermawf-a. Aqmeq. Zaqnanq zaq-anr khawf, zaqnanq zaq pyeuf gar khawf, zaqnanq heughaq sanqpaq deuq-eu sanqpaq mae. Zaqnanq heughaq Miqyaer deuq-eu Miqyaer mae laer yawlaf dawrga deuq janr lawnmr-aq aerlawq lawr arlawq. Jancoer par maqghae aerlaw hawrkhawf heu-aq aqyawfmaf siqzaq ganr yo, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq khoerlof janr-euq mirnae, aqdui janr-eu tsawrhaq maqlaf. Mqtav-euq zaqsiq tsawrganr za-awr nae uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu le. Aqmeq. Teumirnae tiqghaq-iq nae taqbi haw teq. Tiqpawf-iq nuinyir nyir-eu jeq taqanr lar. Mirtsaq-euq zaqsiq tsawrganr ghawqmya jeq jav mae. Teu maqmuiq-a laer aer-eu maqngeur. Aerlaw hawrkhawf, mirtsaq khoertav jav-eu zaqsiq tsawrganr teumyav jeq-anr nae gordzaeq dzaeq-eu zaqsiq tsawrganr-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya-euq zaqsiq tsawrganr heu mae. Aqmeq. Teumirnae haeq heu hmq-anr nuima tmqjawv ni zifdan ni bighae mawfnya arlawq. De aqyawfmaf poeq-eu lafsawq bif-eu mae. Aqjeq jeq bif laf laer, shuir, lawrbaq-awq murlaq arlawq. Teumirnae siqzaq ganr yo aqyawfmaf laqkhaq caer tavni, laqkhaq caer caer uqduq tanqlar-euq nga. Arlawq teumirnae aqduimaf khoerjeq zaqdeuq-anr ya jaceuq maeq-a de, ya bif ya damq maeqnaeq-a de, guiqlanq ya shar maeqnaeq-a, nar laqkhaq ya caer maeqnaeq-a. Laqkhaq caer-eu teu jir dzaw-eu tiqjeq pyeuf-a. De, laqkhaq maqcaer dzaw nar, lawtiq maqdziq haw gar maqdziq dzaw gar dziq nya lar mae laf tiqpov taef. Maqdziq nya. De, nawr laqkhaq caer nya, caer caer daef mawf mya laq? Laqkhaq caer dzaw. Miqyaer-anr noeqtmq-eu lafkhoer, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, Miqyaer-anr nuikhanr shir peuq nar-aq khoer mae, laqkhaq caer jeq pyeuf-eu arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma, aqjeq yawkawr kawr arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, siqzaq ganr yo aqyawfmaf laqkhaq caer tavni uqduq tanqlar-eu taef-aer maqngeur aqjeq laer, siqzaq ganr yo poeq-eu lafsawq nae uqduq tanq-eu mae. พวกนักปราชญ์นมัสการพระเยซูด้วยของขวัญที่ล้ำค่า arlawq. Nyiq, Maqtaeq deuvma 2 deuvzaq 11 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Irkanr urler ngae, aqlizaq hawr-eu aqyawf-euq aqma Maqli-anr yamawr-awr, pawtsuir pawdm dm-awr, aqlizaq-anr uqduq tanq-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf nae yurlaf-eu arpoeq zawr khav-eu lafsawq deuq beuqdov-awr, aqyawf-anr damqnaeq-eu mae. Lafsawq khoerdeuq-aq, shuir, lawrbaq-oq hawr-eu murlaq mae. Arlawq, beuqdov-awr nae damqnaeq ngae, poeq-eu lafsawq bifnaeq-eu, poeq-eu lafsawq ardanq bae-eu jeq aqjeq-a aernar, aqjeq-a laer? Shuir, shuir aernar aqjeq laer aermawf-a laer aernar, shuir-aq sanqpaq-anr geur-eu lafsawq laer aermawf nga. Sanqpaq-anr geur-eu lafsawq shuir laer aer sher. Nawr Yeqsur-aq sanqpaq mae laer jan nar, shuir damqnaeq ma nae. Aermawf-aq, nawq-euq gharduq yawpoeq jeq damq peuq ma nae. Aqmeq. Teumirnae, haeq khoer nawr Yeqsur-anr damq peuq gar nae arhu arnan nar, irshaq nar yamir khaqkhoeq khaqkhoeq yadamq lar. Irshaq maqshaq smrmuiq maqmuiq nar, yawr maqngeur nar cifmyaef yadamq lar. Smrmuiq smrbaw nar mawrner yadamq lar. Yawqghaq navluf damq nya mae. Yawqha-anr geurni aqcawq-anr ciqcaev-awr nae maqngeur. Nar, damq ngae tiqjawr yawqha-euq gharduq yawpoeq jeq damq mae khoer. Teulof durni iqnan-aq Miqyaer aqdui-anr shuir yur-awr nae damq lar laer maqaer-a. Damq lar lawnmr khawf yawmuiq taef-a lawq. Marmar ni tiqghaq navnav damq mae de. Yawjeq majeq uqduq tanqnymr tsov laer aqjeq ghae nar, oermr bar-eu lafbaeq khoer khawf bif ghae peuq, saer aqjeq naqliq khawf bif ghae peuq, Miqyaer tiqpov nav khoerlof khawf zmq mae. Aerlawq hawrkhawf myaqmyaq nae-aq, ya janr laer maqngeur-a. Nar mawrner yawr cifmyaef khaqkhoeq yamir khaqkhoeq lawr laer maqaer-a. Iqnan aqjeq ya janr la aernar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu teu lawr, zaqdeuq teu aqyawfmaf shuir damq naeqluf-a teu. Yeqsur-aq Sanqpaq mae, Yeqsur-anr jaceuq-eu geur mae, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu tsaq mae laer teumirnae, khoerjeq teumirnae, ngaq-anr tsawrtsir maqbi tsir mawf nya. Khoerjeq tersar tsawrtsir maqbi tsir mawf nya. Tersar khawf tsawrtsir tsir mar yawjeq yawmanr dzaeq maqtsir paq nga laf dov-a lar. Maqcar dov ni car, car dov nar aqkuir aqlaf jir-awr ngar, yawqgar yawq ir nar maqhaw peuq nya, hawmawr nar aerlar paq laer guv mirnae, aerkhawf yaerbof dzawzaq khoer yaerdawq khawf nymr jawr deuq-aq Miqyaer jaceuq ngae, aqlaf pawq baef-aer maqbi cawq mr de, lafpyaeq pyaeq taq ni jir maqbi jawr. Nawq aqlaf maqlanr naeqlaf, nawq aqkuir teumirnae arcuiv baef cawq, aqlaf jir arcuiv cawq ja de, aqlaf baqdir nya ma, aqlaf baqdir sher. Haleluya! Aqmeq. Aqlaf laer jeq sher. Lafma diq naeq sher. Hae, aqduimaf Miqyaer jaceuq ngae, heulof janrnaeq nar aqyawf laqkhaq arnavni caer-eu. Aqmeq. Nawmaf canra yawnav taef-aer tiqpov nav hawler ma laf deuq, maqhaw ler laf. Nawmaf ngaq navmaqtser shawr nga ma. Ngar aqlizaq jawr ngae hawler nae arlor, heugar haw deuq-aq, aqpiq tsawrmawf aqbawr tsawrmawf khawf arnavni lurlar nya maqsiq. Daef-awq daef-awq, arnavni bawrgmr nya maqsiq. Or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr mardzaeq arnavni laqkhaq caer naeq-awr nae jaceuq naeq-aer paq-aer tsaq-eu maqsiq. Teumirnae, khoerjeq aqdui paeqzaq khoerjeq tiqghaq tirghaq aqnur yar kar-eu pyaeq-awr nae arcuiv aqkuir aqlaf bi luvlar kar-eu. Aqmeq. Khoerjeq taqhaw teq de, Miqyaer-anr jaceuq gar tiqpov khoerjeq mirkaq khoerjeq Daqbir-euq miqzaq tiqghaq lawr. Daqbir-aq Miqyaer-anr jaceuq-awr garnyae aqyawf-euq paerkhanq laev taq gar nermyawvni-euq maeqtsoeq tiq caer maqdm ni laer aer nga laer-aq tov maqnga. Aqyawf-euq khanqsaer laejae zaf-awr nae laqkhaq caer caer Miqyaer jaceuq gar mirkaq nae daeqnaeq maqnga laf, maqshaq dawr nya laf nawr teu laer. Nar yaerbof lafkhoer aertaq, aqyawf khoerlof aer-eu mirnae zaq maqpar baw nya-euq mae. Hello. De teumirnae Miqyaer-anr jaceuq gar maqhaw teq khmq-a. Teumirnae maqshaq dawrni jaceuq arngeur aqsurghaq haw teq nar-aq mirkaq lof pyeufle gar guv nya siq, ngar aqyawf ghawqshaq par gaq nya siq. Teumirnae taqnoeq de Miqyaer-anr jaceuq teu-aq Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer aer-eu jeq pyeuf mae. Shuir maqdamq nya nar jaceuq-eu dawqkawq damq-awq. Aqkuir aqlaf Miqyaer-anr jaceuq-awq. Haeqgar dovlar-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq. Arlawq, guvkhar lef-awr nae haeqgar shaqdaef shaqnar anr anr bi dovlar-awq. Haeq khoer mae shuir yawshawr lawr. Aqmeq. Maqngeur nar aqduimaf Miqyaer jaceuq-eu teu mirtsaq nae bi duqpanq taq-awr nae tanqdov laf khoer maqtanqdov laf coerni shaqluf arcuiv dur-a le. Arlawq maqshawr ni arlawq teumirnae yawshawr shuir lawrnaeq kar-eu. Aqbur teumirnae taqshaq dawr bur de. Miqyaer jaceuq ngae bur de. Nawr aer ma lawr bur de de. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Haleluya. Nar shuir nar Sanqpaq mae laer aermawf-awr lawrbaq-euq lawrbaq maqngeur-a de. Ghoe, naqgur lawrbaq yur-awr nae damqnaeq ler-eu laer tov maqngeur-a. Lawrbaq-euq aer sher. Lawrbaq-euq nar khoerjeq nga yawsaw dofdamq-eu jeq turlof-aer lawr. Paershuir nymr laer doftaq mae lawr arlawq. Miqlmr maqdov gar nae miqkhoeq dovdov-aer. Nar ngaq-anr baef laf nya khoerdeuq-aq nar khoerlof-aer Khoer-aq baef laf nga. Aerkhawf teu-aq yawpoeq, yawsaw, เป็นเครื่องหอมเผา arlawq teumirnae sawkheu ni bighae-eu aqjeq laer aermawf nga dofdamq-eu. Aermawf-eu-aq, Yeqsur-or, nawr-aq sanqpaq pyeuf-eu mirnae shuir damq taef maqngeur. Nawr-aq Miqyaer pyeuf-eu mirnae lawrbaq-awq damq naeq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae lawrbaq-awq damq teu aqjeq-anr aermawf la aernar, nawr guiqlanq shar ngae Miqyaer-anr lawrbaq-awq damq jeq pyeuf-eu mae. Nawr guiqlanq shar ngae nawq-euq nuima-anr anr-eu jeq saflar anr-eu uqkhoeq khoerdov lar beu. Uqkhoeq khoerle-awr nae Miqyaer-euq maeqshi le-awr nae Miqyaer-euq maeqshi jav-eu guiqlanq shar-eu oeqlanq haeq lawrbaq-eu uqkhoeq khoer byanlar ngae, Miqyaer shar-eu jeq bi keuvle mae laer aertaq. Aqmeq. De teumirnae lawrbaq-awq aernar, nawr-aq Miqyaer mae laer aermawf-awr nae arsaq saq jeq murlaq nar, murlaq nar murlaq tsir Yeqsur shir-awr nae baftaq-ir gar murlaq tsir shaevdaf-ir khoer-aq, yawbuf-anr daeqbif-awr yawsaw bidov lar-eu maqbi baef laf-ir-eu yawsaw saw-aer bijav-eu aermawf-aq shir-euq gar aermawf nga. Aermawf-aq Yeqsur-or, nawr-aq sanqpaq pyeuf-eu taef-aer maqngeur, Miqyaer pyeuf-eu khawf yashir dan-eu, yalawr dan-eu, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aermawf nga. Teumirnae aqdui Yeqsur-aq sanqpaq mae laer aqyawf-anr jaceuq-awr, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aqyawf-anr guiqlanq shar-awr, Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq mae laer, ngar nawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr nae nawq-euq gharduq gar mr ma laer aer ngae tiqjawr, aqduimaf yapyawr yav-eu hawq mr dzar janr-eu teu murlaq lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae de. Aqmeq. Heu tiqghaq nav nav khoerjeq shuir jav jaceuq-eu paw, tiqghaq nav nav lawrbaq-awq jav Miqyaer-anr guiqlanq shar paw aqcawq maqmawr gar uqkhoeq dov-eu, tiqghaq nav nav murlaq jav tiqghaq maqmawr gar laqkhaq caertavni hawq mr dzar saf geuf-eu aqjav mr-eu heu arlawq de. Teumirnae hae siqzaq ganr yo zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-aq yawpoeq jeq lawrnaeq-eu lof-aer, iqnan aqdui khawf aqyawf-anr yawpoeq jeq lawrnaeq nya ma. Aqmeq. Teumirnae taqngaer de, Miqyaer-anr jaceuq nya lar-awq. Guiqlanq shar nya lar-awq. Miqyaer-euq gharduq mrnya sharnya lar-awq. Maqmr maqshar nya-eu tiqghaq maqjawr-a. Aqkuir tsof nar, aqlaf tsof nar tiqjeq mrnya mae. Aqmeq. De, heudeuq lawrnaeq kar-eu aqyawf-anr hae, Yeqsur-anr yawpoeq nga laer pyurpanq povmawr-euq lof-aer, siqzaq ganr yo-anr khoerdeuq-aq aqyawfmaf arpoeq bif peuq nga. Mirtsaq zeur-eu gharduq arcar car khawf-eu saer povmawr-euq lof-aer arpoeq bif peuq nga. Nawr Yeqsur-anr povmawr maqlaq? Yeqsur-anr aqdir povmawr nar, arpoeq bif peuq mae, yawpoeq jeq bif peuq mae, shuir damq peuq mae, lawrbaq-awq damq peuq mae, hawr-eu murlaq damq peuq mae. Miqyaer-anr jaceuq dzaw, guiqlanq shar dzaw, Miqyaer-euq gar mr dzaw nae mrnya lar mae. Aqmeq. Nar dzawgeuf arsaq saq-eu jeq de, siqzaq ganr yo Miqyaer nae bisheuq ghae-eu mae. พวกนักปราชญ์ยอมให้พระเจ้านำทางชีวิตตั้งแต่ต้นจนจบ arlawq. Hae heugar hawngae tiqjawr Yeqsur daefle gar hawngae, mqtav ghaqkhaer Maqli-anr ngaeqcawq le-euq mae. Arlawq, Miqyaer-euq baoq nae ghoe-awr nae ngaeqcawq le-euq. Nar, Yorsaev-anr nga lar mar-iq, yufmav mav-eu pawnae. Nar, siqzaq ganr yo deuq-anr lawr. Siqzaq ganr yo deuq-aq ardanq bae ngae aqguir nae sheuqghae laf mae lawr ngeur mae laq? Yeqlursaqlaeq aqguir nae sheuqghae laf nar, siqzaq ganr yo khoerdeuq sanqpaq Heqlov jawrgar narhaq ler ngae-aq, pirma hawr zanrmaeq-eu deuq nae yaerbof lafkhoer, yaerbof yawoer lafkhoer aertaq-euq khoerdawq guinaeq-awr nae, yaerbof nae bisheuq ghae maeq lawr. Nar, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawfmaf yawqha-euq mirkhanq-anr of-ir ngae-aq de. Maqtaeq deuvma 2 deuvzaq 12 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, yufmav mav-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr Heqlov jawr-eu gar taqghof mawrler laer maeqnaeq-eu mirnae, aqyawfmaf yawqpaw yawq nae aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Hae teumirnae Miqyaer sheuqghae-eu tiqghaq tirghaq tiqpov tirpov maqdur ler-a. Teumirnae iqnan Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr sheuqghae mawf mae de. Aqdui cantae le laer nar, aqyawf sheuqghae luf mae. Sheuqghae luf-eu uqdzan-aq haeq heu mae. Yaerbof yaerdawq. Aqmeq. Yaerbof yaerdawq heu-aq aqguir khawf pyeuf-awr, yaerbof yaerdawq heu-aq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq khawf pyeuf-awr, yaerbof yaerdawq heu-aq mqtav ghaqkhaer khawf pyeuf-awr, yaerbof yaerdawq heu-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq mawrdo khawf pyeuf-a de. Aqmeq. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae cantae ngae tiqjawr, aqyawf arsaq yawmuiq paq-aer saqnya ni cawba naeqlaf mae. Nawr Miqyaer nae bisheuq ghae ma laq? Bisheuq ghae-awq. Tiqghaq navnav yufmav mav-eu lafkhoer nae khawf mawrle nya-eu baw-anr, ghawqmya pov haeq guiqlanq dawqmaeq-eu pawnae khawf sheuqghae luf mae. Ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Uqshoe aqbur sarkir kamq lar-eu lof-aer ngaq-anr khawf ghoe-awr nae ghawqmya ghaq ngar maqngeur, Miqyaer aqyawf ghaq nga maeq-eu. Aqmeq. Tiqghaq navnav ngaq nae maqmaeq-eu jeq, ngaq nae maqngaeq-eu dawq yur nae, aqda saqlaq nawr khoerlof-aer mirnae ngar maqngaeq-a laer noeq maqle-eu. Aerkhawf ngar maqngaeq gar Miqyaer nae maeqnaeq-ir ngaq le, aqyawf ngaeqnaeq-ir ngaq le. Aqmeq. Teumirnae aqdui ngaeqnya-eu jeq ngaeqnaeq ngae, haeq khoer mae, aqdui-anr zmq-awr nae Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae-ir luf-a. Aqmeq. Teumirnae aqdui aqguir khawf ya pyeuf-a. Aqdui yaerbof yaerdawq ya pyeuf-a. Aqdui Sanqpaq Yeqsur danzar pyeuf-awr nae aqcawq-anr khawf ya toeqbae naeq nya. Aqmeq. Teumirnae haeq heugar aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Haeq khoerjeq aqyawfmaf can-eu garma teu haeq gar nae lar-awr nae gar lar-euq nga arlawq. Garmanr kaq gar aqyawfmaf daefzir lawrnaeq peuq-eu arlawq. Arlawq. Ok, teumirnae haeq tiqkawv lof tur-awr nae arsaq saq ma arlawq. Haeq gar siqzaq ganr yo Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanqlar-euq mae laer tiqpov par-aer jeq. Dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer ardanqbae jeq tiq nyiq smr, Heqlor Yeqsur-anr lavtsoeq-awr lavsaef-eu laer laejae-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, pirma hawr-eu zanr maeq-eu deuq Yeqsur-euq garkawv siqnya-eu khawf, luvlav maqmr-aq. Smr jeq tiqjeq, siqzaq ganr yo laqkhaq caertavni Yeqsur-anr uqduq tanq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, siqzaq ganr yo poeq-eu lafsawq nae uqduq tanq-eu mae. Shuir lawrbaq-euq murlaq arlawq. Arsaq saq-eu jeq, siqzaq ganr yo Miqyaer nae bisheuq ghae-euq mae. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha tiqpawf-iq Heqlor lof-aer lavtsoeq-eu jeq maqya pyeuf-aer, tiqjeq ghae nae-iq pirma hawr-eu zanr maeq-eu duq lof-aer luvlav maqmr, shaqdaef shaqnar maqanr-aer maqya ghaeni, laqkhaq caertavni Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq-eu siqzaq ganr yo lof-aer dur-eu zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeufnya ni cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq nae kur-awr nae zmq-eu lof-aer nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf heugar tiqghaq taef khawf zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq maqya pyeufni, yawqghaq navluf siqzaq ganr yo lof-aer zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeufni cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.